Cześć, nazywam się Sebastian Piec, a dzisiaj Wam pokażę, jak przyrządzić pyszną, tradycyjną, polską potrawę, jaką jest ryba grecka. Z racji tego, że mieszkam na Islandii, to użyję pysznej, islandzkiej ryby, jaką jest dorsz atlantycki. A więc tak, czego będziemy potrzebować? Oczywiście ryba, marchewka do sosu greckiego, drobno posiekany seler, drobno posiekana cebula, starta pietruszka i słoiczek koncentratu pomidorowego. Jest to baza na sos. Do ryby będziemy potrzebować tylko i wyłącznie jajko i bułkę tartą. Teraz pokażę, jak zrobić sos grecki. Do garnka wlewamy odrobinę oleju, włączamy kuchenkę na nie maksymalną, ale tak średnią temperaturę. Czekamy, aż olej się podgrzeje. Wrzucimy wpierw cebulę, później seler, pietruszkę oraz marchewkę. Teraz pokażę, jak przyrządzić sos grecki. Wpierw do rozgrzanego oleju wrzucamy jedną poszatkowaną cebulę. Dajmy jej chwilę, żeby się zeszkliła. Cebula już jest gotowa, więc możemy dodawać kolejne warzywa. Na początek marchewka. Całą marchewkę poszatkowaną wrzucamy do garnka. Następnie dodajemy poszatkowany seler. Na koniec drobnie poszatkowaną pietruszkę. Teraz wszystko dokładnie mieszamy. Dodajemy odrobinę wody, 200 ml. Jeszcze raz przemieszamy. Do sosu oraz ryby użyjemy trochę przypraw, jaką jest sól oraz pieprz kolorowy. Wszystko ładnie gnieciemy w moździerzy. I gotowe. I wszystko dusimy przez 25 minut. Tradycyjnie rybę w sosie greckim podajemy z ziemniakami. Tak jak mówiłem wcześniej, od czasu do czasu sprawdzamy, czy się sos nie przypala. Jak widzimy, wszystko bardzo ładnie się połączyło. Teraz pokażę Państwu, jak przyrządzić rybę. Najpierw doprawiamy ją solą i pieprzem. Z jednej i z drugiej strony. Teraz tradycyjny polski sposób na smażoną rybę. Jajko oraz bułka tarta. Wpierw dobrze przyprawiony filet moczymy w jajku. A następnie w bułce tartej. Czynność możemy powtórzyć dla uzyskania lepszego efektu.
No i z drugim filetem robimy to samo. I voilà. Do sosu greckiego, jak warzywa już zmiękną, dodajemy słoiczek koncentratu pomidorowego do koloru. Wystarczy, myślę, na tą porcję. Mieszamy i zostawiamy na około 5-10 minut pod przykryciem, żeby wszystko się związało. Tak oto przygotowaną rybę rzucamy na rozgrzany olej. Smażymy z jednej i z drugiej strony po około 6-7 minut. Z racji z tego, że są to bardzo duże kawałki. Ziemniaki podam w formie duszonej, więc dodajemy kawałeczek masełka. Wlewamy odrobinę mleka. I wszystko razem dusimy. I mamy pire ziemniaczane. Ryba już jest gotowa. Przygotujemy podstawę. Ziemniaczki. Delikatnie rozsmarowane. Więcej trochę. Ok. Przygotowane pire ziemniaczane. I oczywiście sos grecki. Nie żałujemy. Dla smaku. I proszę bardzo. Jeśli wam się to podobało, to zostawcie łapkę w górę i dajcie suba, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Elo!